Өр да күүттүбүт биһиги бу сааһы, Кыайыы сырдык сааһын. Бу күн хас биирдиибит сүрэҕэр кутуллан иһиллэр Кыайыы эҥсэр модун ырыата. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 75 сылын туолара киһи аймаҕы тэҥинэн долгутар. Биһиги бары бу Улуу Кыайыы күнүн ыам ыйын 9 күнүн кытта сибээстээх курдукпут. Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын Хамаҕатты нэһилиэгин олохтоохторо общественноһа өрө көтөҕүллэн көрсөллөр. Кыайыы диэн символическай өйдөбүл, олоххо, үлэҕэ ситиһиини хайҕанары иһиттэхпитинэ бу кыайыы дэһэбит. Бүгүн биһиги кыайыы туһунан кэпсэтэбит. 75 сыллааҕыта саамай улахан киһи аймах дьылҕатын быһаарбыт, баар-суох буоларбытын төлкөлөөбүт кыайыыны бүгүн уруйдуубут. Орто дойдуга олорон ааспыт биһиги киэн туттар бэтэрээннэрбитин, сэрии толоонугар охтубут хорсун буойуттарбытын, эйэлээх олоҕу оҥостубут тыылга бэйэлэрин харыстаммакка, барыта кыайыы туһугар турууласпыт үлэлээбит дьоммутун умнарбыт сатаммат. Оччотооҕу кэм оҕолоро оонньооботох оҕо саастарын, аччыктаабыт ыар олохторун, ол кэмтэн төһө да бириэмэ аастар, ахтар саныыр биһиги ытык иэспит. Тибиилээх тиһиктээх суолларга, дирбиэннээх кыайыыга тириэрдэр тимир күүс колонна субуйда. Саталаах буурҕалаах сахтарга санааны кынаттыыр күүһүрдэр сахалыы ырыабыт дуорайда. Уордайыы кыымын тыал күөдьүтэн, ол тыйыс урааҥхай сахалар охсуһа, кыргыһа бардылар. Иитиллибит дойду, эйигиттэн ситимнээх мин олоҕум, дьон олоҕо, бүтүн норуот тыына күнэ, бары үрдүк, бары үтүө, бары кэрэ бу сиргэ. Ахсынньы тымныытыгар сиргэ хонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, хайыар кэтэн халыйан истэххинэ. Оччоҕо ордук өйдүүгүнэн саҕан сирэ эйигин сатаан ииппитин. Хараххар киирэр туустаах көлөһүҥҥүн сириэриҥ сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ, бииртэн биир гранатаны элитэн истэххинэ, бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ. Оччоҕо ордук өйдүүгүн, олох кэрэтин, күн сырдыга үтүөтүн. Сэрии суостаах сыллара улам биһигиттэн ыраатан иһэллэр. Кэм кэрдиис Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларын төһөннөн ыраатыннарар да, ол аайы уйаны-хатыны тургутар кэмнэр өлбөөдүйүөхтээҕэр өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр ордук дьайдаран суолталанан иһэллэр. Төрөөбүт алааһыттан тэйбэтэх эрээри, Сэбиэскэй былаас коммунистическай партия кыһатыгар марксизм-ленинизм өйүгэр-санаатыгар иитиллибит Буспут-хаппыт Саха сирин сэмэй ыччата 1904-1, 1904-5 сылларга илиитигэр саа-саадах тутан Кыһыл Армия чаастарыгар немецкэй-фашистскай талабырдьыттары кытары күөн көрсүспүттэрэ, үрдү сынньыспыттара. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хамаанда нэһилиэгиттэн 152 киһи ыҥырыллан барбыта. Олортон 10 киһи үлэ болуонугар сылдьан кыайыыны уһансыбыта. Бу алдьархайдаах сэрииттэн кыайыы кынаттанан иэримэ дьиэлэригэр аймах-билэ дьонноругар эргиллэр дьолломмуттара 94 биир дойдулаахтарбын. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсөннөр, күн бүгүн биһиги аттыбытыгар баар тоҕус тыыл ветерана, блокада кыттыылааҕа Эльви Давыдовна Ушницкая, 32 сэрии Сатыллаах Хамаҕатта нэһилиэгин олохтоохторо, эһигитини барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылын туолар юбилейдаах сылынан, бырааһынньыгынан олохтоох дьаһалта, общественность, депутаттар ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Сүгүрүйэбит сэрии толнуутугар охтубут буойуттарбытыгар, тыыл ветераннарыгар, сэрии оҕолоругар, кинилэр бэйэлэрин харыстаабакка барыта кыайыы туһугар олохторун анаабыттара, эйэлээх олоҕу түстээбиттэрэ. Ветераннарбыт фроҥҥа сэриилэспит, үлэлээбит геройдуу быһыыларын эдэр көлүөнэ ыччат билиэхтээх, ону тириэрдэр биһиги эбээһинэспит буолар. Ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. алдьархайдаах, элбэх хаан тохтуулаах, 1418 күннээх күн салҕанан барбыт Аҕа дойду сэриититтэн төрөөбүт иэримэ дьиэлэригэр эргиллибэтэхтэрэ, Ийэ дойдуларын туһугар сырдык тыыннарын толук уурбуттара биэһин аҕыс биир дойдулаахтарбыт. Истэҕит дуо миигин, мин саха саллаата, Берлин анныгар көмүллэн сытабын. Дьиэбиттэн тэйбитим 75 сыл ааста. Бар дьоммун дойдубун олус да ахтабын. Мин олох туһугар, чиэс көҥүл туһугар эһиги дьолгутун көмүскээн өлбүтүм, кырыстаах кыргыһыы умайар уотугар үрүҥ күн сырдыгын тиһэҕин көрбүтүм. Эһиэхэ туох буолтун букатын билбэппин, кэргэним эрэйдээх баара дуу билигин. Огдообо оҥорпун бырастыы гыныахтын, бука диэн ытаабат, соҥообот буолуохтун. Билэбин, мин ааппын кэриэстээн ааттыаххыт. Ол буолуо, соҕотох муҥутуур мин дьолум. Билэбин, өрөгөй чаастарын ыытыаххыт. Кэлбэппин дии онно, бырастыы бар дьону. Кыаханнаах кыргыска кылыһы туппуттар, өһүөннээх өстөөҕү өргөскө үөрбүттэр, охтубут буойуттар эргиллэн кэлбиттэр, хас биирдии саллааттар дьоруойдар этилэр. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Күүрээннээх күннэргэ, түбүктээх түүннэргэ тыйыс тыыл дьонноро кыайыыны уһансан, илэһий биистэрин имири эһэргэ күүс-көмө буолтара күргүөмнээх үлэннэн. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Суох буолбут буойуттар билигин тыыннаахтар, албаннаах ааттара умнуллуо суохтаахтар, кыайыы уот былааҕа халлааҥҥа тэлээрэр, аан дойду бар дьонун сэрииттэн сэрэтэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Хамаҕатта нэһилиэгиттэн 170 тахса турук эр дьоннор, эдэр уолаттар Кинилэр ортолоругар Канаева, Колесова Антонина Николаевна бу фашистскай Германияны кытта охсуһууга кыттыбыттара. Кинилэртэн үгүстэрэ бүгүҥҥү биһи күммүт туһугар олохторун угугурбуттара. Биһи кинилэр ааттарын хаһан да умна суохтаахпыт. Кинилэр ааттарынан биһи киэн туттуохтаахпыт. Кинилэр ааттарын биһиги ыччаттарбыт үөрэтиэхтээхтэр уонна холобур оҥостуохтаахтар. Кинилэр биһиги Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга холобур ылыахтаахтар. Бырааһынньыгынан күндү табаарыстар! Төрөөбүт нэһилиэкпит төһө да бары чэгиэн-чэбдик эр дьоно сэриигэ барбыттарын иһин кинилэри суохтаппакка, колхозтарын айгыраппакка үлэлээн-хамсаан олорбуттара Ленин аатынан колхоз 628 тутаах үлэһиттэрэ. Оччоттон баччаҕа дылы үлэни эрэ туппут саха норуота кыайыы-хотуу мэлдьитин үлэттэн кэлэрин, үлэннэн ситиһиллэрин эттэринэн-хааннарынан билбит буолан, ханнык да олох ыарахаттарыттан, үлэ ыарахаттарыттан толлубакка, Улуу Кыайыыны уһансыбыттара, эйэлээх олоҕу түстээбиттэрэ. Бүгүҥҥү Кыайыы 75 сыл сылынан нэһилиэгим дьонун, ыччаттары ветераннары барыларын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценою завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните, встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните, но о тех тоже не придет никогда. Заклинаю, помните! Не забывайте грозные года, когда кипела Волжская вода. Земля тонула в ярости огня, и не было ни ночи, ни дня. Сражались мы у Волжских берегов, на Волгу шли дивизии врагов. Но выстоял великий наш солдат, но выстоял бессмертный Сталинград. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья, всем мирам, всем народам, всей землей. Поклонимся за тот великий бой. Всем мирам, всем народам, всей землей. Поклонимся за тот великий Сэрии, тыыл, үлэ ветераннарыгар, сэрии сылын оҕолоругар. Киһи аймах историятыгар үйэлэргэ киирбит албан ааттаах көлүөнэҕэ Тугурдун Улуу Кыайыы 76